Estudante medisina UNTL deteta membru PNTL Baucau na'in 12 moras tensaun. Estudante medisina UNTL realiza atividade promosaun saúde ba kuidadu moras fuan no tensaun arteriál ba membru PNTL na'in 42, iha ne'ebé deteta na'in 12 moras tensaun. Reprezentante medisina Vincêncio Manuel José Guterres rekomenda ba membru PNTL sira ne'ebé tensaun altu hakbesik an ba fasilidade saúde hodi halo tratamentu tanba moras tensaun ne'e risku tebes, tanba derrepente bele hetan atakasaun fuan no bele sai stroke. Nia hatutan, membru sira ne'ebé hetan moras tensaun tanba balun han mina barak demais, no ai-han ne'ebé bokur liu, no balun ladún halo ezersísiu kada loron. Ohin ita konsege koko tensaun iha PNTL Baucau nian. I ohin ami mai iha ne'e ho objetivu katak normalmente iha ospitál ne'ebá, PNTL sira moras sira iha ospitál ne'ebá, maioritariamente sira hetan moras tensaun. Tanba ne'e maka ho inisiativa ida-ne'e, i ami servisu hamutuk ho komandu, i depois ami mai iha ne'e koko tensaun. No ohin ita konsege koko sira hamutuk 42 orang. I liuhusi 42 orang ne'e ita deteta sira na'in 12 maka hetan moras tensaun. Tanba ne'e maka ita rekomenda ba sira para atu nune'e sira bele bá iha ospitál, hodi nune'e kontrola sira-nia moras. Tanba dala barak liu sira ladún hetan informasaun, entaun orsida sira sente katak buat sira-ne'e di'ak hela. Maibé derrepente orsida balun hetan stroke, balun hetan serangan jantung, ho razaun ida-ne'e maka i ami mai iha ne'e para atu bele deteta sira-nia tensaun. Komandante PNTL Munisípiu Baucau, Superintendente João Sanso Pires hateten, atividade promosaun saúde ne'ebé realiza iha komandu ne'e importante tebes, atu nune'e membru sira bele halo tratamentu saúde bainhira hetan moras tensaun no moras sira seluk. Doutór sira iha OREX Baucau, diretór sira, tanba ne'e mak sira ohin mai Doutór Rodrigues hamutuk ho alin sira estudante UNTL Medisina, sira mai para bele hala'o hela koko tensaun ba membru sira iha kuartél. Tanba membru PNTL hotu-hotu servisu barak liu, la kuida sira-nia saúde hela. Tanba ne'e mak aproveita komandu koordena sira para sira bele mai, bele koko hela, koko ami-nia moras hela. Koko hela ha'u husi komandante tun ba kraik, foti sira-nia tensaun, se tensaun di'ak, kontinua hela, se tensaun mak sa'e maka'as, sira kontaktu hela para atu bele tratamentu iha ospitál OREX Baucau. Tanba ne'e mak ohin atividade ita la'o hela. Ita hamutuk ho doutór, ho alin sira hela. Ita ekipa hotu-hotu ha'u husi membru sira ne'ebé mak iha kuartél, ohin ita hala'o hela cek saúde ba PNTL Baucau. Hakarak lakohi tenke halo duni hela tanba saúde ne'e ema hotu-hotu nia liman, ita tenke buka servisu mós ita la'o, maibé ita mós kuidadu ita-nia an, tanba ne'e mak ami koordena para atu bele mai halo hela tratamentu check-up, bele ba oin ne'e bele mós hasai raan, maibé ohin loron ne'e koko hela tensaun de'it. Komandu PNTL Munisípiu Baucau fó lisensa ba membru sira ne'ebé hetan moras tensaun, bele bá halo tratamentu saúde iha Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Baucau, maibé kontinua hala'o servisu hanesan baibain. Enkuantu atividade promosaun saúde ba kuidadu moras fuan no tensaun arteriál ba membru PNTL sira durante loron ida ne'ebé realiza iha salaun treinamentu Komandu PNTL Munisípiu Baucau. Feliciano Venâncio Belo, GMN.